Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Сегодня мы продолжаем читать шестую песню, часть вторая, текст. Сейчас. У меня первый текст. 23. დღეს ვაგრძელებთ შრიმად ბჰაგავატამის კითხვას, მეუღლე სიმღერის მე-15 თავის ლექსს ავიკითხავთ. Шримад Бхагаватам 15.3 мы сегодня читаем. Შეგვეპრაფო მესამე ლექსი წაიკითხა ადირასა პრაფუმ შაბათს მანდარა სწორად წერია. დღეს მეოთხე ლექსი გვაქვს. მეოთხე ლექსია, ხო? დიახ. აი ბატონო. არა პრობლემა. Четвертый стих. მეოთხე ლექსი წავიკითხე. Ядхадханасу ваитхана бхавантина бхавантича эвам путани путешу чадотани шамаяя. Ядхадханасу ваитхана бхавантина бхавантича эвам путани путешу чадидана шамаяя. Пословный перевод. Итха, как Ханасу в рисовых зернах, Ваи, действительность, Данах, злаки, Хаванти, возникают, на, не, Хаванти, возникают, Ча, и, Эвам, так, Хаванти, Хутани, извиняюсь, живые существа, Хутешу, живых существах, Чадоитани, пробуждаемые Ишамая, Ишамая, энергия или воля верховной личности Бога. Зерна, брошенные в землю, иногда дают всходы, а иногда нет. Если земля бесплодна, то зерна не прорастают. Подобно этому, побуждаемый энергией Всевышнего, мужчина может иногда зачать ребенка, а иногда нет. Поэтому нет причин скорбеть о призрачных узах родства, которые всецело подвластны Верховному Господу. Еще раз прочитаю. Зерна, брошенные в землю, иногда дают всходы, а иногда нет. Если земля бесплодна, то зерна не прорастают. Подобно этому, побуждаемый энергией Всевышнего, мужчина иногда может зачать ребенка, а иногда нет. Поэтому ему нет причин скорбеть о призрачных узах родства, которые всецело подвластны Верховному Господу. მიწაში ჩაყრილი თესლი ზოგჯერ აღმოცენდება, ზოგჯერ არა. თუ ნიადაგი უნდა ყოფოა, რა თქმა უნდა, თესლიც უნდა ყოფოთ ჩარჩება მასში. მსგავსად ამისა, ზოგჯერ მომავალი მამა უზენაესი უფლის ენერგიით წაქეზებული შვილის ჩასახვას ახერხებს, მაგრამ ზოგჯერ ასე არ ხდება. ამიტომ მშობელსა და შვილს შორის ამ წარმოსახვითი კავშირის გამო, რომელსაც საბოლოოდ და მთლიანად უზენაესი უფალი წარმართავს, დარდი არ ვეს. Комментарий о божественной милости Ачет Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупада Ки Джай. Махараджи Читракету не суждено было иметь сына, поэтому, хотя у него было много тысяч жен, все они остались бесплодными. Когда к царю пришел Ангира Риши,
Царь попросил великого мудреца дать ему возможность иметь хотя бы одного сына. По благословению Ангиры Риши Майя послала царю ребенка, но ребенку не суждено было жить долго. Поэтому Ангира Риши предупредил царя, что его будущий ребенок принесет ему великую радость и великое горе. По воле при проведении, то есть Всевышнего, ракету не суждено было стать отцом. Как пустое зерно не дает всхода, так и бесплодный человек по воле Верховного Господа не может зачать ребенка. Бывает и так, что ребенок рождается у бесплодных родителей или наоборот, здоровые родители не могут произвести детей. Иногда некие средства, иногда никакие средства не помогают предотвратить зачатие. И тогда родители умерщвляют ребенка в чреве. В наше время аборты стало привычным делом. Но почему? Почему не всегда действуют противозачаточные средства? Почему, несмотря на все принятые меры, зачатие все же происходит, и родителям приходится убивать еще не родившегося младенца? Следует признать, что наша так называемая наука не способна предопределить ход событий. Все в конечном счете определяется высшей волей. Именно по воле Всевышнего мы попадаем в определенные условия, рождаемся в определенных семьях, принадлежим к той или иной нации и обладаем особыми качествами, позволяя нам родиться в определенных условиях. Верховный Господь лишь выполняет наши собственные желания, продиктованные майей, иллюзиями. Поэтому человеку, вставшему на путь преданного служения, лучше оставить в стороне свои желания, понимая, что все зависит от Верховной Личности Бога. В Бхакти Расамрита Ситху говорится: «Анапхилашта шуньям джана кармадьяна вритам анакуленам Кришнану Шиланам Бхакти Утамам». Верховному Господу Кришне надо служить с любовью и желанием порадовать Его, не стремясь при этом к материальной выгоде, которую может принести корыстная деятельность или умозрительные рассуждения. Таково чистое преданное служение. Мы должны делать только то, что помогает нам развить сознание Кришны, а в остальном полностью полагаться на Бога. Поэтому нет смысла строить планы, которые в итоге принесут нам одни лишь разочарования. მაჰარაჯა ჭიტრაკეტუს ბედად არ ეწერა შვილის სკოლა და ამიტომაც, თუმცა მას ასობით და ათასობით ცოლი ჰყავდა, ყოველი მათგანი ბერწი აღმოჩნდა და მან ერთი შვილის ჩასახვაც ვერ შეძლო. როდესაც მეფესთან ანგირა რიში მივიდა, მან დიად ბრძენს თხოვა ერთი ვაჟიშვილის გაჩენის უნარი მაინც მიენცა. ანგირა რიშის კურთხევის შედეგად მაიამ მეფეს ბავშვი გამოუგზავნა, რომელსაც დიდი ხნის სიცოცხლე არ ეწერა. ამიტომ გააფრთხილა ანგირა რიშიმ თავიდანვე მეფე, რომ მას ისეთი ბავშვი გაუჩნდებოდა, რომელიც უდიდეს სიხარულსა და უმძიმეს მწუხარებას მოუტანდა მას. განგების ან უზენაესის ნებით მეფე ჭიტრაკეტუს ბავშვი არ უნდა ჰყოლოდა. როგორც ფუჩ თესლს არ შეუძლია აღმოჩენება, ასევე უზენაესი სუფლის ნებით უნაყოფო კაცსაც შვილის ჩასახვა არ შეუძლია. ხდება ისეც, რომ უნაყოფო მშობლებს უჩნდებათ შვილი, ხოლო ჯანსაღი მამა და დედა უშვილონი არიან. ზოგჯერ ჩასახვის საწინააღმდეგო ხერხების გამოყენების მიუხედავადაც ჩაისახება ბავშვი, რომელსაც მშობლები დედის წიაღში ვეკლავენ მას. ჩვენს დროში ეს დიდი ცოდვა ჩვეულებრივ წესად იქცა. რატომ არ მოქმედებს ჩასახვის საწინააღმდეგო ხერხები? რატომ ხდება, რომ ზოგჯერ მშობლების სიფრთხილის მიუხედავად ბავშვი ისახება და მშობლები მას დაბადებამდე კლავენ? უნდა დავასკვნათ, რომ ჩვენი ეგრეთ წოდებული მეცნიერული ღონისძიებებით იმის გადაწყვეტა შეუძლებელია, თუ რა მოხდება. ეს ყოველივე უზენაესის ნებაზეა დამოკიდებული. სწორედ უზენაესის ნებისთაა, რომ ჩვენ გარკვეულ პირობებში და გარკვეულ ოჯახში ვიბადებით, მივეკუთვნებით გარკვეულ ეროვნებას და გარკვეული პიროვნული თვისებები გაგვაჩნია. ამას ყველაფერს უზენაესი უფალი მაიას ილუზიის ძალით აწყობს ჩვენი სურვილის თანახმად. ამიტომ ადამიანმა, რომელიც ერთგული მსახურების გზას ადგას, არაფერი უნდა ისურვოს იმ შეგნებით, რომ ყველაფერი ღმრთების უზენაესი პიროვნების ნებაზეა დამოკიდებული. როგორც ფაქტი რასამრთა სინთუში არის განმარტებული 1:1:11,
უზენაესი უფლის კრიშნას ტრანსცენდენტული სასიყვარულო სამსახური კეთილგანწყობით უნდა შესრულდეს, რათა სიამოვნება მივანიჭოთ უფალს. ამასთან არ უნდა ვესწრაფოდეთ ანგარებიან საქმიანობას, რამაც შეიძლება მეგოყვანოს სპეკულაციურ ფილოსოფიურ მსჯელობებამდე და მოგების მანკიერ სურვილამდე. ასეთია წმინდა ერთგული სამსახური. ჩვენ მხოლოდ კრიშნას ცნობიერების განვითარებაზე უნდა ვიზრუნოთ, ყველაფერი დანარჩენი მხოლოდ უზენაეს პიროვნებას უნდა მივანდოთ. ამიტომ გეგმების შემუშავებას თავი უნდა ვანებოთ, რომელთაც საბოლოოდ განხორციელება არ უწერიათ და იმედგაცრუების მეტი არაფერი მოაქვთ ჩვენთვის. И мы продолжаем сейчас как раз вот эту историю читать. И я хотел бы еще предыдущие стихи прочесть, чтобы как бы наглядная картина была. А вчера, позавчера говорили мы об этом, но не забываем, что Кали-юга все время забывает человек все, что это. Поэтому и было записано Шримад Бхагаватам, потому что человеку свойственно в Кали-югу забывать все. И поэтому мы сейчас прочтем пару стихов, которые перед этим были, и потом поговорим об остальном. Dobia წინა ლექსებიც წავიკითხოთ, რადგან კალი-იუგაში ავიწყდება ადამიანს, ამიტომაც იყო ჩაწერილი შრიმად ბჰაგავატამი, რომ გავიხსენოთ ხოლმე, ამიტომაც წინა ლექსები წავიკითხოთ, რომ აღვიდგინოთ მთლიანი სურათი. Ответь нам, царь, кем приходится тебе это мертвое тело, по которому ты так скорбишь? И кем это второй стих, и по которому ты так скорбишь? Кем приходишься ты? Ты скажешь, что это твой сын, но подумай, существовали ваши отношения в прошлом, или они будут существовать в будущем, или они существуют сейчас. Ომეფეო, გვიპასუხე, რა დამოკიდებულება აქვს შენთან ამ მკვდარ-სხეულს, ვისაც ასე დარდობდა, რა დამოკიდებულება გაქვს შენ მასთან. შენეთქვი, რომ ის შენი შვილია, მაგრამ დაფიქრდი, ეს დამოკიდებულება უწინას თუ არსებობდა, ახლაც არსებობს თუ არა, ან მომავალშიც თუ იარსებებს. Вот царь, волны, этот следующий стих. Вот царь, как волны то собираются, то собирают, то раскидывают песчинки, так и время то сводит, то разлучает души, воплощенные в материальных телах. ომეფეო, როგორც ტალღები ქვიშის მართლებს ზოგჯერ აგროვებენ და ზოგჯერ აკეთიკით ფანტავენ, ასევე მატერიალური სხეულებით შემოსილ სულებსაც ხან უკავშირებს ერთმანეთს, ხან აშორებს. И наш стих сегодняшний: зерна, брошенные в землю, иногда дают всходы, а иногда нет. Если земля бесплодна, то зерна не прорастают. Подобно этому побуждаемый энергией Всевышнего мужчина иногда может зачать ребенка, а иногда нет. Поэтому нет причины скорбеть о призрачных узах родства, которые всецело подвластны Верховному Господу. მიწაში ჩაყრილი თესლი ზოგჯერ აღმოცენდება, ზოგჯერ არა. თუნიადაგი უნდა ყოფოა, რა თქმა უნდა, თესლიც უნდა ყოფოთ ჩარჩება მასში. მსგავსად ამისა, ზოგჯერ მომავალი მამა უზენაესი უფლის ენერგიით წაქეზებული შვილის ჩასუღას ახერხებს, მაგრამ ზოგჯერ ასე არ ხდება. ამიტომ მშობელსა და შვილს შორის ამ წარმოსახვითი კავშირის გამო, რომელსაც საბოლოოდ და მთლიანად უზენაესი უფალი წარმართავს, დარდი აღირს. Намо Вишну Падая Кришна Пришная Вукалешки Мати Руху Вишну Прабху и Нами Нама Санкитан Дештри Баба Бинаминета Сачастану Сарутаиштарни. Намо Вишну Падая Кришна Пришная Вукалешки Мати Бхакти Виданта Свами и Нами Намасте Сарасвати Деви Горавани Прачарини Нирвиши Сашуньявати Прашты Дештани Нам Махаваджаная Кришна Бреве Прадайди Кришная Кришна Чайтани Нами Город Виши Намам. Нам Браманя Девая Губраманя Шитая Кришна. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И мы видим, что Святые Писания так устроены, по крайней мере, которые нам доступны, что Господь создает какую-то ситуацию,
И потом главный герой этой ситуации попадает в заблуждение очень глубокое. И Пропадал в это время приходят преданные, святые личности, и они дают наставления. Пропадავთ, რომ წმინდა წერილებში ღმერთი ესეთ სიტუაციებს ქმნის, რომ პიროვნებას უქმნის რაღაც სიტუაციებს, რომლის გამოც ამ სიტუაციის გამო პიროვნება ილუზიაში ხდება და შემდეგ მოდიან წმინდა პიროვნებები და მას დარიგებებს აძლევენ. Также было в Бхагавад-гите и во всех историях Шримад Бхагаватам все вот это присутствует. იგივე იყო ბჰაგავად-გიტაში და შრიმად ბჰაგავატამის ყველა ისტორიაში არის ეს. Потому что Господь должен иметь какую-то причину, чтобы рассказать ту или иную историю, чтобы наставить преданного, который в этой истории главный герой, или который, или всех остальных, кто слушает эти истории, кто читает эти истории, чтобы Господь прославил свое имя. რადგან უფალს უნდა ჰქონდეს მიზეზი, რის გამოც მოუყვება ამ ყველაფერს იმ ერთგულს, რომელიც უსმენს, ან სხვა ერთგულებს, რომლებიც ასევე იქ არიან და ისმენენ, რომ განადიდოს წმინდა სახელი. Так, чтобы напомнить обусловленным живым существам их вечное занятие, что должно быть их вечное занятие. რომ შეახსენოს კაპიროვნებულ ცოცხალ არსებებს, რა უნდა იყოს მათი მარადიული საქმიანობა. И как выходить из разных трудных положений, которые нам могут встречаться на протяжении жизни. და როგორ უნდა გამოვიდეთ სხვადასხვა რთული მდგომარეობიდან, რაც შეიძლება ცხოვრების Поэтому განმავლობაში это შეგვიძლია. неоценимо важно для нас, вот эти все истории. ამიტომაც ყოველი ეს ისტორია ჩვენთვის ძალიან მნიშვნელოვანია. И с самого начала мы сразу сталкиваемся с такой вещью, как и здесь, что человек обычно, он как бы думает, что он считает себя, свое тело за себя. То есть он считает, что он есть его тело. როგორც აქ არის აღწერილი თავიდან, ყველა ასე თვლის ადამიანი თვლის, რომ თავისი სხეული არის თვითონ. Поэтому всегда начинается история того, что или Господь сам говорит, или его чистые преданные говорят, начинают свои повествования всегда с того, что мы не есть это тело, мы есть ამიტომაც ყველა вечная душа. ყველა ისტორია, სადაც თუნდაც უფალი საუბრობდეს, ანუ უფლის ერთგული იწყება იმით, რომ თავიდან იწყება საუბარი, რომ ჩვენ არ ვართ ეს სხეული და ჩვენ ვართ მარადიული სული. Дехиносмин ятхадехе каумарам яуванам джарат атхадехантера практит хирастатана мукетир. То есть как душа переходит из детского тела в юношеского, из юношеского в старческое, так и после смерти она получает следующее тело. Но тот, кто осознает свою духовную природу, это его не беспокоит. როგორც ამ ლექსში ანათქვამი, რომ როგორც ბავშვი ხდება ყმაწვილი მოზრდილი ადამიანის შემდეგ მოხუსი, ასევე სულიც სიკვდილის შემდეგ იღებს ახალ სხეულს და ვისაც ესმის მას ეს თავის მარადიული ბუნება, ვისაც ესმის მას ეს ცვლილებები არ აღელვებს. Ну, что вам сказать, я вот до сих пор уже сколько лет я читаю Бхагавад-гиту и Шримад Бхагаватам, и я еще до конца не осознал, что я душа. მე უკვე ამდენი წელია ვკითხულობ ბჰაგავად-გიტას და შრიმად ბჰაგავატამს და ჯერ კიდევ ბოლომდე ვერ გავაცნობიერე, რომ სული ვარ. Потому что когда человек осознает, что он духовное живое существо, он наполняется радостью, не скорбит и не имеет никаких желаний. რადგან როცა ადამიანი აცნობიერებს, რომ ის მარადეული უბრალოდ სულია, ის ხარული თვისება არ დარდობს და არ აქვს არანაირი სული. И он достигает брахмана, положения брахмана. ის აღწევს ბრაჰმანის მდგომარეობას. Итак, Брахман это не только высшее живое существо, мы все тоже брахманы.
ბრაჰმანი არ არის მხოლოდ უზენაეს ცოცხალი არსება, ყველა ჩვენ ბრაჰმანები ვართ. И, но так как мы попали под влияние материальной энергии, мы отождествляем себя с этим телом, своим именем, фамилией или даже духовным именем, разными обозначениями, палетами, шнурами и так далее. მაგრამ რადგან ჩვენ სხეულთან ვაიგივებთ თავს, ჩვენ გავიწყდება რომ სული ვართ და ვაიგივებთ ჩვენს თანამდებობასთან, მდგომარეობასთან, შნურებთან, წოდებებთან. Если, не дай Бог, кто-нибудь нас не поддержит в этом, мы сразу попадаем в отчаяние. და თუ ვინმე ამაში ფარსად დაგვიჭირს, მაშინ იმედ გაცვლებაში ვხვდებით. Мы начинаем злиться, ругаться, ბრაზდებით, გვეშინია, начинаем попадаем в депрессию, ვებით დეპრესიაში. и наша жизнь становится несчастной. და ჩვენი ცხოვრება ხდება უბედური. И вроде мы занимаемся преданным служением, но если, когда мы на публике, мы улыбаемся, счастливые, но когда мы остаемся один на один, все это на нас очень сильно действует. И если посмотреть в таком состоянии на человека, вы увидите, что он на самом деле не очень счастлив. ჩვენ პუბლიკასთან ვართ თითქოს ბედნიერები გამოვიყურებით, მაგრამ როდესაც ერთ-ერთზე ურჩებით საკუთარ თავთან, მაშინ ეს ყველაფერი გვაწვება და თუ ასეთ მდგომარეობაში დაკვირდები ადამიანს, მიხვდები, რომ ის ფლად ბედნიერი არ არის. Поэтому Шримад Бхагаватам и Бхагавад-гите и Шримад Бхагаватам всегда сначала упоминается о том, что мы не есть душа, это мы не должны забывать об этом. ამიტომაც შრიმად ბაგავატამში და ბაგავად-გიტაში თავიდან ყოველთვის არის ნათქვამი, რომ ჩვენ სულები ვართ და ეს არ უნდა დაგვაუწყდეს. Я неправильно сказал, что мы тело, а не душа. Что быть душа, это мы не должны забывать. И что мы не тело, тоже не должны забывать. ჩვენ სული ვართ, ეს არ უნდა დაგვაუწყდეს და ჩვენ რომ სული არ ვართ, ესეც არ უნდა დაგვაუწყდეს. Итак, постепенно действуя в таком умонастроении, мы можем это осознать. და თან ასეთ განწყობით თუ იმოქმედებთ, ჩვენ შევძლებთ ამის გასწრომიერებას. И ясное дело, что Махарадж Читракету он был чистый преданный Господа, но в данном случае Господь затмил его разум, и он считал себя за тем, он считал себя за царя, и поэтому он все время думал, как же я, царь, без сына могу жить, потому что сын, он спасет меня, если я попаду в ад. და ჩვენ უნდა გვესმოდეს, რომ მეფე ჭიტრაკეტის ნამუშევარი წმინდა ერთგული იყო, მაგრამ აქ ღმერთის ნებით უბრალოდ ილუზიაში მოხვდა და იფიქრა, რომ მე შვილი მჭირდება, შვილის გარეშე როგორ ვიცხოვრო. Находился в таком ужасном его настроении, что он был полностью несчастным, и когда пришел, да. ის სრულიად უბედური იყო, აი ესეთ განწყობაში იყო და როცა მოვიდა შემდეგ. И когда Ангирамуни пришел, он попросил у него, он сказал, что у меня есть много жен, я богат, император всей страны, но у меня нету сына, поэтому я страдаю. და როცა ანგირამონი მივიდა, მან უთხრა, რომ მე ყველაფერი მაქვს, ბევრი ცოლი, იმპერატორი ვარ მთელი ქვეყნის, მაგრამ შვილი არ მყავს და ამიტომაც ვიტანჯები. И он попросил Ангирамуни, что помоги мне. ანგირამონის თხოვა და მეხმარი. Так как царь, он несчастный, и все вокруг его тоже становятся несчастными. და რადგან მეფე უბედურია, მის გარშემო ყველაც უბედური ხდება. Потому что то, что как поступает авторитет, тому следует остальные люди. როგორც ავტორიტეტი იქცევა, მას მიყვება სხვა დანარჩენი ხალხი. Как он был несчастным, и все тоже были несчастны. რადგან ის უბედური იყო, ყველა სხვაც უბედურები იყვნენ. Ну и Ангирамуни благословил его, дал ему Махапрасад,
Тангирамуни мисца масწავლობა მისცა მაჰაპრასადი И так он смог зачать ребенка და შეძლო через მან своей царицы. ბავშვის ჩასახვა თავის დედოფალის საშვილოსნოში. И ему сказал Ангирамуни, что этот ребенок, он будет Арша Шока. Он принесет тебе счастье и несчастье. ტანგიрамუნი უთხრა რომ ეს ბავშვი იქნება არშაშოკა მოგიტანს ბედნიერებასაც და უბედურებასაც. И это естественно, человек подумает, да, мы все время, то у нас счастье бывает, двойственность, то несчастье, и поэтому огорчаться нет причин. Так подумал Сати. და მე მეკითხა რომ ბუნებრივია ხან ბედნიერება გექნება, ხან უბედურება, ამიტომაც ამის დამოუკიდებლად დაუღვამდო. Но причина была этого имени немножко более сложная, чем он мог подумать. თუმცა ამ სახელის მიზეზი უფრო რთული იყო, ვიდრე ის იფიქრებდა. И он как бы ребенка отравили, и он еще хуже погрузился в причину. ბავშვი მოწამლეს და კიდევ უფრო დიდ უბედურებაში ჩაიძინეს. И так вместо того, чтобы стать счастливым, он еще больше стал несчастным. ანუ იმის მაგალითად რომ ბედნიერი გამხდარიყო, კიდევ უფრო უბედური გახდა. И все царство еще тоже стало более несчастным. თუმცა ეს სამეფოს უფრო უბედური გახდა. И несчастье вообще воцарило в этом царстве. და ამ სამეფოში გამეფდა მთლიანად უბედურება. И опять, когда как преданный он видит в сердце живых, чистый преданный видит сердце живых существ. წმინდა ერთგული ცოცხალი არსებების გულში ხედავს. Мы на лицо можем не показывать, что нам плохо или хорошо, мы можем улыбаться, но внутри может у нас быть очень плохо. სახეს შეიძლება არ ვაჩვენოთ, შეიძლება გვიღიმოდეთ სახეში, მაგრამ შინაგანად ცუდად ვიყოთ. Особенно в Кали-югу это происходит, лицемерие называется этот процесс. განსაკუთრებით კალიგაში ხდება ასე თვალთმაქცობა ამ პროცესს. И Кали-юга век вражды и лицемерия. То есть мы обманщики по своей природе в Кали-югу, все живые существа. და კალიგა არის ეპოქა ტყუილის და თვალთმაქცობის და თვალთმაქცობის და ჩვენ კალიგაში ყველა მატყუარები ვართ. Но святые люди, такие как Нарада и Ангира, они как сверхдуша, они находятся, они знают, что происходит в сердце. თუმცა წმინდა ადამიანები როგორიც ანგირა და ნარადა მათ იციან რა ხდება ცოცხალი არსებების გულებში. И потому говорится, что гуру, что он не отличен от самого Господа, потому что он тоже может увидеть, что в твоем сердце происходит. ამიტომაც არის ნათქვამი, რომ გურუ არ განსხვავდება უფლისგან, რადგან მას შეუძლია დაინახოს რა ხდება შენს გულში. И тогда они пришли опять к царю Читракету, но это уже время прошло. Пришли к царю Читракету. როცა ისინი კიდევ მივიდნენ ჩიტრაკეტუსთან. И в этот раз они уже решили его освободить от ложного отождествления себя с телом. ამ დროს მათ უკვე გადაწყვიტეს, რომ გაეთავისუფლებინათ ის სრულგაიგივებისგან სხეულთან. И вот Ангира Муни, он сказал ему, говорит, я когда пришел первый раз, я хотел тебя сразу освободить, но ты был настолько погружен в материальное, что это было бесполезно. აგერამ როცა მინდა უთხრა რომ მე მინდა და მაშინვე გამეთავისუფლებინე, მაგრამ ენათი იყავი მატერიაში ჩაძირული, რომ ვერ ვიზავდი ამას. Ты бы не воспринял это. შენ ვერ მიიღებდი ამას. И поэтому мне пришлось вот такое дать тебе сына, и чтобы ты тоже был разочаровался потом. ამიტომაც მე მომეწია შენთვის შვილი მომეცა, რომ იმედი გაცნობებდა შემდგომში. И мы тоже в нашей жизни так разочаровываемся иногда. И чтобы мы могли разочароваться в чем-то, мы должны очароваться
какой-нибудь другом чем-то. И тогда, когда мы разочаруемся, это нас так мы от этого скорбь проходит от этого. ჩვენს ცხოვრებაში იმედგაცრუება გვაქვს ხომ და იმის გამო რომ იმედგაცრუება არ გქონდეს, მაშინ სხვა რაღაცით უნდა ვიყოთ მოხებულული და შემდეგ დარდი გავუქმებთ. И поэтому Ангела Муни сказала, что мы вот опять пришли к тебе, чтобы развеять твои страдания. ამიტომაც ანგერმუნ თქვა ჩვენ კიდევ მოვედით შენთან რომ შენი ტანჯვა გავაქარწყლოთ. И то же самое происходит в Бхагавад-гите и в следующих историях, когда сам Читракету уже наставляет Индру. То же самое там происходит. და იგივე ხდება ბაგავად-გიტაში და შემდეგ ისტორიებშიც, როდესაც თავად ჩიტრაკეტუ არიგებს ინდრას. И поэтому так происходит, потому что так действует Гуру Парампара. ესე ამიტომ მოქმედებს, რომ ასე მოქმედებს გურუ პარამპარა. И Гуру Парампара – это такой процесс, для многих он тоже может быть не очень понятен, но когда знание переходит от учителя к ученику, да, все знаем это, да, что. Но самое главное в этом, чтобы это знание передавалось именно таким же, каким было поведано его духовному учителю. გურუ პარამპარა შეიძლება ბევრი არის, მაგრამ გურუ პარამპარა არის ცოდნის გადაცემა და ყველაზე მთავარია რომ ამ დროს ცოდნა იგივენაირად გადავსეთ, როგორც სულიერმა მოძღვარმა გადმოგცა. Чтобы мы не добавляли всякие наши спекуляции. რომ ჩვენი სპეკულაციები არ დავამატოთ. Иначе тогда теряется эта связь с Господом. რადგან ამ შემთხვევაში უკვე იკარგება უფალთან კავშირი. В Чайтанья Чаритамрите описан процесс, наглядный пример есть, как это происходит вообще. Чайтанья Чаритамритაში ნათელი მაგალითია თუ როგორ ხდება ეს. Там говорится, что манго очень нежный фрукт и очень вкусный, сладкий, до тех пор, пока он не повредится. იქ თქვია რომ მანგო ძალიან ტკბილი ხილია იქამდე სანამ ის არ დაზიანდება. Считается королем фруктов. მანგო ითვლება ხილის მეფედ. Но если он упадет и в одном каком-нибудь месте удара он начинает портиться сразу. მაგრამ თუ ის ჩამოვარდება და სადღაც რომელიმე ნაწილში დარტყმას მიიღებს, ის ძალიან მალე დაიწყებს გაფუჭებას. И он теряет свою сладость. და კარგავს თავის სიტყვის. И становится невыносимо горьким. და ძალიან მწარე ხდება. Так что вообще его невозможно даже съесть. ისეთი მწარე რომ ჭამაც კი აღარ შეგიძლია მისი. И он на вид почти такой же, как и был, но он становится вообще горьким. და შეხედულებით ისეთივეა, მაგრამ მწარე ხდება ძალიან. Потому собирают его очень аккуратно. Несколько человек сидят на дереве, несколько человек внизу. И один срывает плод, передает другому, а другой передает третьему. И так третий, четвертый, пятому. И так они ложат его в ящик, чтобы он нигде не ударился и чтобы он не испортился. ამიტომაც მანგოს კრეფენ იმგვარად რომ ხეზეა რამდენიმე ადამიანი, რამდენიმე ქონობს და გადასცემენ ერთმანეთს საფრთხილად და შემდეგ ასე დებენ ყუთში ფრთხილად რომ ის არ დაზიანდეს. И тогда этот плод остается сладким и очень приятным по запаху, у него очень приятный запах, и он остается сладкий, и так он может дойти уже до остальных людей, и все могут ощутить его сладость. მაშინ ეს ხელი რჩება ტკბილი და შეიძლება სხვა ადამიანებიც მივიდნენ და ყველა იგრძნობს მის სიტყვის. Также и духовное знание, оно очень такое нежное, как этот плод манго, и очень сладкое, но если мы заражаем его своими какими-то личными представлениями, то оно теряет свои качества и становится ядом.
სულიერი ცოდნაც არის ძალიან ნაზი და ტკბილი, მაგრამ თუ ჩვენ მას ვამატებთ ჩვენს პირად წარმოდგენებს, ის ზიანდება და ხდება შხამით. И гуру парампара – это когда это знание передается от самого Господа всем остальным. გურუ პარამპარა არის, როდესაც ეს ცოდნა გადაეცემა უფლისგან ყველა დანარჩენს. Так она доходит уже до нас таким же сладким, как и оно было, когда выходило от слов Господа. მაშინ ჩვენამდე ისეთივე ტკბილი მოდის, როგორც იყო მაშინ, როცა უფლის პირიდან გადმოდიოდა. И так мы должны передавать его дальше. И в этом и заключается гуру парампара. და ჩვენც ასე უნდა გადავუცეთ, ზუსტად ამაში მდგომარეობს გურუ პარამპარა. И можно вспомнить про нашу гуру парампару, которая идет от Шри Чайтанья Махапрабху. შეიძლება გავუხსენოთ ჩვენი გურუ პარამპარა, რომელიც შრი ჩაიტანია მაჰაპრაბჰუდან მომდინარეობს. И был такой преданный Махавендра Пури. იყო ასეთი ერთგული მაჰავენდრა პური. Он очень состарился уже, и у него он потерял возможность передвигаться и вообще очень был болен. ძალიან დაბერდა, გადაადგილებაც არ შეეძლო, ძალიან უარყოფობდა. И в таком случае кто-то должен ему был служить, и это был его ученик Ишварапури. ამ შემთხვევაში ვიღაცას უნდა ემსახურა მისთვის და ეს ხონის მოსწავლე იშვარაპური. И Ишварапури, он как бы отложил все свои дела, и он служил своему гуру Махараджу с такой преданностью, что гуру Махарадж был поражен его любовью к нему. და მან ყველა საქმე გვერდზე გადადო და ისეთ სიყვარულით ემსახურებდა თავის გურუ მაჰარაჯს, რომ გურუ მაჰარაჯი ძალიან მოხიბლული და გაუცებული იყო ამით. И слово «любовь» это такое, оно имеет большое значение, но если мы углубимся, что такое любовь, мы сразу поймем, насколько она возвышена. სიტყვა სიყვარულს ფართე მნიშვნელობა აქვს, მაგრამ თუ ჩვენ ჩავუბრმავდებით ამ სიტყვას, ჩვენ გავიგებთ, რამდენად ამაღლებულია ის. Когда молодые люди начинают встречаться, девушка с парнем, они говорят, вот мы так любим друг друга. У нас такая любовь на веки веков. როცა ახალგაზრდა და ხალხი ერთმანეთს ხვდება, ისინი ამბობენ, რომ ჩვენ ისე გვყვარს ერთმანეთი, საუკუნეები გვყვარება. И у них рождаются такие же дети, тоже они очень любят родителей. შვილებიც უჩნდებათ ისეთი, რომ ძალიან უყვარს ამ შვილებს მშობლები. Но когда родители состарятся, дети их отправляют в какой-нибудь дом для престарелых или еще какой-нибудь есть. Всякие разные дома такие, где стариков за стариками ухаживают за деньги другие люди. მაგრამ როცა მშობლები ბერდებიან, შვილები აგზავნიან მათ ისეთ სახლებში, სადაც მოხუცებს სუნდიან თავში საფარში. И там, ясное дело, нету никакой любви. რა Кто თქმა უნდა, ухаживает за ними, никак. ვინც ამ მოხუცებს სუნდის, მათ аранაირი სიყვარული არ აქვს მათ მიმართ. И если деньги перестают приходить от ихних детей, მათი შვილები თუ ფულს აღარ გადაიხდიან, тогда просто они выкидывают этих стариков на улицу и все. უბრალოდ ქუჩაში აღდებენ ამ მოხუცებს და მოგვჭ. Никакой любви, никакого сострадания. არანაირი სიყვარული და თანამედროვე. Также со стороны детей это тоже нету любви, потому что какая-то черная неблагодарность, как человек состарится, когда он уже не может удовлетворять ваши желания, тогда его сразу выкидывают как мусор.
და შვილების მხრიდანაც არ არის არანაირი სიყვარული, როცა ადამიანი ბერდება და ვეღარ აკმაყოფილებს თქვენ სურვილებს, нагавывает ისვრია. Истинная любовь, да, заключается в том, что когда человек любит его с самого начала и до самого конца, то есть вот тогда можно сказать, что это любовь. მაინც სიყვარული არის, როცა ადამიანს თავიდან მეუყვარს და ბოლომდე, მაშინ შეიძლება თქვა, რომ ეს სიყვარულია. Итак, Ишварапури так удовлетворил своего духовного учителя, что он его благословил. ეშვარაპურიმაც ისე დააკმაყოფილა თავის სულიერი მოძღვარი, რომ მან კურთხევა მისცა. И по его благословению он стал учителем Господа Чайтани. მისი კურთხევით ის გახდა უფალი ჩაიტანიას მასწავლებელი. А Шри Чайтанья Махапрабху это Шри Кришна Чайтанья, Радха Кришна, Нахи Аня. ეს უფალი ჩაიტანია მაჰაპრაბჰუ არის ეს. Он Шри Радха и Кришна в одном лице. რათა და კრიშნა არის ერთი სახით. Потом он сама жизнь преданных, которые неуклонно следуют по стопам Шрилы Рупы Госвами. ის არის Шрилы Рупы Госвами и Шрилы Санатана Госвами. მთელი სიცოცხლე იმ ერთგულების, რომლებიც შრილა რუპა გოსვამის და სანატანა გოსვამის მიყვებიან. И Шрила Рупа Госвами и Шрила Санатана Госвами, они ученики, ближайшие ученики Шрилы Сварупы Дамодары Госвами, который является самым близким спутником Господа Чайтани. შრილა რუპა გოსვამი და სანატანა გოსვამი სვარუპა დამოდარას ახლო მოსწავლეები არიან, რომელიც არის ყველაზე ახლო თანამგზავრი უფალი ჩაიტანიის. Учеником Шрилы Рупы Госвами стал Рагунатха Дас Госвами. შრილა რუპა გოსვამის მოსწავლე გახდა რაგუნათა დას გოსვამი. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами, автор Шри Чайтани Чаритамрити, был учеником и Шрилы Рупы Госвами, и Шрилы Рагунатха Даса Госвами. შრილა კრიშნა და საკავირაჯა გოსვამი შრილა ჩაიტანია ჩარიტამრიტას ავტორი იყო, როგორც შრილა რუპა გოსვამის, ისე შრი რაგუნათა госвамის მოსწავლე. Непосредственным учеником Шрилы Кришнадаса Кавирадж Госвами стал Шрила Нароттама Дас Тхакур. უშუალო მოსწავლე კრიშნაძის კავირაჯა გოსვამისი გახდა შრილა ნაროტამა დას თაკური. И Вишванатха Чакраварти, Шрила Вишванатха Чакраварти считал себя учеником его считал себя слугой, его слугой. და შრილა ვიშვანათა ჩაკრავარტი თვლიდა მსახურის მსახურად. Учеником Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакура в свою очередь стал Шрила Джаганатха Дас Бабаджи. შრილა ვიშვანათა ჩაკრავარტი თაკურას მოსწავლე გახდა ჯაგანათა დას ბაბაჯი. Вот здесь нету, к сожалению, его изображения. სამწუხაროდ აქ არ არის მისი სურათი. И учеником Джаганатха Дас Бабаджи стал Шрила Бхактивинода Тхакур. ჯაგანათა დას ბაბაჯის მოსწავლე გახდა ბhaktivinoda თაკურა. Его учеником стал Гауракишвара Дас Бабаджи. მისი მოსწავლე гахта გაურაკიშვარა დას ბაბაჯი. Чьим учеником стал Вишнупад Бхактисиданта Сарасвати Госвами. მისი მოსწავლეც გახდა ბhaktisitanta sarasvati goswami. Божественный учитель и господин Шрилы Прабхупады. თავებრივი მასწავლებელი და ბატონი შრილა პრაბჰუპადის. И Шрила Прабхупада в своей молодости он получил наставление от своего духовного учителя Бхактисиданта Сарасвати, чтобы он поехал и распространял сознание Кришны в европейских странах. შრილა პრაბჰუპადამ ახალგაზრდობაშივე მიიღო თავის სულიერი მოძღვრისგან დარიგება, რომ სწასულიყო და ევროპულ ქვეყნებში გაევრცელებინა კრიშნას ცნობიერება. И это был наказ всей Гуру Парампары. То есть все, да. ეს იყო მთელი გურუ პარამპარას მითითება. И все это
для эта вся гуру парампара, она готовила вот это все, чтобы Шрила Прабхупада уехал в Европу и распространил сознание Кришны по ამ всему миру. მთელი პარამპარა ამზადებდა ზუსტად ამას, რომ შრილა პრაბჰუპადა ევროპაში წასულიყო და მთელ მსოფლიოში გავრცელებინა კრიშნას ცნობიერება. Мы можем подумать, что это была какая-то случайность, но нет, это было все запланировано Господом. ჩვენ შეიძლება ვიფიქროთ, რომ ეს რაღაც შემთხვევა იყო, მაგრამ არა, ყველაფერი უფლის მიერ იყო დაგეგმილი. Господь Чайтанья, он сам лично, верховная личность Бога, он именно этим и занимался. უფალი ჩაიტანია პირადად უზენაესი უფალი ზუსტად ამით იყო დაკავებული. Он распространил по всему миру, по всей Индии он распространил движение сознания Кришны. მან მთელს ინდოეთში გაავრცელა კრიშნას ცნობიერების მოძრაობა. И он это сделал для того, чтобы, что те, кто люди, которые рождаются в Бхаратаварше, они очень набожные люди, и они воспринимают очень хорошо сознание Кришны. ის ადამიანები, ვინც ფარატავარში შეიბადებიან, ძალიან მორწმუნე ადამიანები არიან და კარგად იღებენ კრიშნას ცნობიერებას. Они с детства знают о верховной личности Бога, знают Шиву, знают всех богов, они все знают. И если они получают милость чистого преданного, они сразу могут становиться очень продвинутыми. ოხრობიდან ისინი უფლის შესახებ, შვილის შესახებ, ყველა ნახევარმართის შესახებ და თუ ისინი იღებენ წმინდა ერთგულის სწავლებას, მაშინვე სწრაფად ხდებიან ძალიან განვითარებულები. Как мы видим, все великие святые, они все рождались в Индии, все вот 4 наших сампрадая, которые были, все преданные, они все родились в Индии. То есть ჩვენ ხედავთ, რომ ყველა დიადი წმინდანი ინდოეთში იბადებოდა, ოთხივე სამპრადაია ჩვენი დამაარსებელი ინდოეთში დაიბადა უკვე. Даже и Шанкарачарья тоже в Индии родился, также Мадхвачарья, на которой именно находился Господь Чайтанья, Мадхва Сампрадай. იგივენაირად ჩანკარაც დაიბადა ინდოეთში, ასევე მათვაჩარიაც, რომლის ხაზშიც უფალი ჩაიტანია არის, ისიც ინდოეთში დაიბადა. Его Мадхва Ачарья, у него была школа, его мысль была Татвавада. მათვაჩარიას სკოლა იყო ტატვავადა. И он тоже был великим вайшнавом. ესეც დიადი ვაიშნავი იყო. Но Гаудия вайшнавы, они как бы немножко от него сторонились его. მაგრამ გაუდია ვაიშნავმა ცოტა უფრო შორს გაიწიეს მისგან. Потому что его философская концепция заключалась в том, что Господь отличается и от Дживы, и также отличается и материальная природа также отдельно от него действует. И Джива отдельно действует от Господа, и также материальная природа тоже отдельно действует. Это разные категории, они были отделены от Господа. მაგრამ მისი ფილოსოფია მდგომარეობდა იმაში, რომ ჯივაც უფლისგან განცალკევებულია და მოქმედებს და მატერიალური ენერგიას. И так же, как в нашей сампрадае, была такая же концепция, что надо стать слугой Господа и так приблизиться к нему. ჩვენ საფრთხესავით მათ ქონდათ ესეთი კონცეფცია, რომ უფლის მსახური უნდა გახდე და ისე მივახლოვდე მას. Ну, Господь Шри Чайтанья, он сказал, что он был сам Господь. И со временем, когда люди проповедуют что-то, это как бы их знание теряется, и то есть, уже может в парампаре где-то закрасться неправильное понимание. И поэтому Господь, он говорит, что я из века в век прихожу для того, чтобы восстановить религиозные принципы. დრო ისე მოქმედებს, რომ შეიძლება პარამპარაში ეს ცოტა დაზიანდეს, ამიტომაც უფალი ამბობს, მე საუკუნიდან საუკუნეში მოვდივარ, რომ ეპოქიდან ეპოქაში, რომ
აღვადგინო რელიგიური პრინციპები. И так он объявил, что Ачинья Пхеда Татва – это высшая татва. უარად მან გამოაცხადა, რომ აჩინტია ფედა ტატვა არის უმაღლესი ტატვა. Что Господь, Он в то же время отдельно находится от Дживы. И в то же время они едины по своей природе. უფალი ერთდროულად განსაკუთრებულიც არის ჯუასთან და ერთიანიც არის თავისი ბუნებით. И также материальная природа, она как бы отдельно находится от Господа Кришны. Но в то же время это его энергия, она исходит из Господа. Materiალური ბუნებაც ერთდროულად თან განსაკუთრებულია კრიშნასთან და თან მის ენერგია და უფლისგან გამომდინარეობს. И так он становится высшим владыкой всех энергий. Am становится абсолютная истина. უმაღლესი მბრძანებელი ყველა ენერგიისა, ის არის აბსოლუტური Так ჭეშმარიტება. Господь Чайтанья, он сказал то, что говорил Кришна в Бхагавад-гите. Савакхармам пратичная прайдам, радекам шарнам раджа. То есть оставь все виды религии, просто предайся мне. Господь Чайтанья, да. Palma Чайтаньямაც იგივე თქვა, რაც კრიშნამ, რომ მიატოვა ყველა რელიგია და უბრალოდ მომონდა. Итак, Господь Чайтанья, он без всякой такой очень сильной боли и без всяких страданий, а наоборот, его философия, она стала как бы благословением для несчастных людей этого века. და მისი ფილოსოფია ჩაიტანის ყოველგვარი ტყუილისწავლის გარშე გახდა კურთხევა, წყალობა უბედური ხალხისთვის სამ ეპოქის. Он просто сказал Харинам, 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 Евангелам, Калавнасти, Калавнасти, Евангеласти, Гадира, Веха. ანუ უბრალოდ ეს თქვა Харинам. Он сказал, что повторение святых имен, повторение святых век Кали, это единственный путь к совершенству. მან თქვა, რომ წმინდა სახელების გამეორება კალის ეპოქაში არის ერთადერთი გზა გახდებოდი. Ему не надо было давать нам таких детей, как Арша-Шока, чтобы это понять. მას არ ჭირდებოდა ჩვენთვის ისეთი ბავშვები მოიცა, როგორც არშაშოკა ის რომ გაგოგო. Просто повторяя святые имена, мы можем достичь вот этих всех результатов, которые раньше люди достигали совершениями аскез и жертвоприношений, также изучением святых писаний, просто воспитывая святые имена Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, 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 Харе Харе. Мы можем достичь высшего совершенства. უბრალოდ წმინდა სახელის გამეორება ჩვენ შეგვიძლია მივახცევთ იგივეს, რასაც ახსოვდნენ ადრე სხვა შეწირობით ასკეზებით, წმინდა წერილების შესწავლით. На этом мы как бы сегодняшнюю лекцию закончим. ამაზე დავასრულოთ დღევანდელი ლექცია, თუ ვინმეს გაქვთ შეკითხვა. Дополнение или какие-нибудь вопросы, то, пожалуйста. შეკითხვა ან დამატება? Большое дополнение. Господь Чайтанья провозгласил повторение святого имени как единственное путь к достижению совершенства, но он еще также подчеркнул необходимость шаранагати, который состоит из 6 элементов. Первые 2 из них — это анукульяси санкалпа, против кульяси важно принятие всего благоприятного, и отвержение всего неблагоприятного. Поэтому повторяем святого имени еще. Да, конечно, ясное дело, что мы должны повторять святое имя без оскорбления в первую очередь. И также в этом движении есть яма, не яма тоже, да, то, что мы должны принимать, то, что мы должны отвергать. Все это есть, да. Но сам принцип, вот этот есть, да. Как вообще можно понять? Есть определенный метод, который называется словом мудхи, и этап она приходит муд, который в невежестве. Потом следующий этап шипа, викшипа,
уже полусонный, потом Липщиков уже полутрезвый, Кто? полутрезвый, да? А потом еще идет после этого Джива приходит другой этап, называется Экаграта. То есть он уже получает определенные знания, то есть знания, он держит какой-то путь, ну, в разных религиях. Да? А следующий этап, который называется Нирвана. Нирвана, который, вот Прабху сказал, да, что ему мешает на этом пути, он отвергает, чтобы, ну, допустим, что нам мешает по принципу вкусу, да? Да. И что нам помогает принимать это, да? Да. Вот это и есть яма не яма. Нирвана. Да. Что нам мешает не отвергать, чтобы мы чисто по принципу вкусу. Есть. И вопрос в чем заключается? Нет, я просто для того, чтобы общину как можно понять, и она сам средство тоже оно означает уже как уже, ну, цель. То есть, ну, самбанда и апидея и прайоджана, они сначала она отдельно, а когда уже мы достигаем совершенства, она уже объединяется и станется одинаковой. А мне такой вопрос. И чем потом она перерастает в конце? Чем она становится в конце? Она сама суть. То есть, йоджана, Да, сама суть. она, То есть бхакти обретает человек. да. Да. Мне, Обрести бхакти. сначала вы сказали, что теряется желание все. Наверное, вы имеете в виду материальное желание. Ну, ясно. Материальное желание. Потому что пока у нас находятся материальные желания, мы будем всегда находиться в плачевном состоянии. Потому что они всегда не исполняются. И даже когда они исполняются, как говорил Госвами Махарадж, он сказал, сбилась мечта идиота. То есть даже когда исполняются наши желания, то это тоже для нас вредно. То есть до тех пор, пока эти желания у нас исполняются или не исполняются, мы постоянно будем находиться в положении несчастного. Да, ну, как раз вот в Бхагавад-гите, где там есть такой момент, говорят, существует Ишвара, то есть властитель и дживы. Живут существа подвластные ему. Живут существа, не признающие высшие власти и считающие себя свободным, следует признать ненормальным. Это есть шизофрения. Потому, видишь, материальный мир в какую сторону едет. Поэтому Господь Чайтанья, он как бы принес этот процесс. Да? Что в Кали-югу, иначе очень трудно. И ты не объяснишь человеку, что ты тело, ты не тело, ты душа. Очень трудно понять. Очень. Как-то я один раз начал проповедовать своему отцу Бхагавад-гиту. Я начал читать и начал сразу проповедовать. Потому что в самой Бхагавад-гите дух проповеди очень сильный. Я как начал читать это, и у меня появилось такое желание, чтобы поделиться с кем-то. То есть я не знал, что это проповедь или что. Я тогда только начал читать. И я начал отцу проповедовать. А он мне говорит, ты это вот час, говорит, это прочитал. А я, говорит, эту книгу прочитал уже 10-20 лет назад. Я говорю, а откуда ты прочитал эту книгу? 20 лет назад не было этой книги. Он говорит, подожди. И он пошел, принес Бхагавад-гиту. Такая брошюра, Шенкель там переводит, перевел Бхагавад-гиту. Вот, говорит, ну, Бхагавад-гита. Но дело в том, что когда он читал 20 лет назад эту Бхагавад-гиту, таким, каким он был, таким и остался. Он не изменилось его сердце. Но я начал читать Бхагавад-гиту, которая дошла к нам не испорченная, не загрязненная ничем.
она сразу меня отрезвила. Я сразу начал читать, и сразу у меня вера проснулась в сердце. Я начал сам проповедовать. Начал, понимаешь, сразу, с первого раза. То есть, вот о чем я говорил, да, что это знание должно переходить под всякую физическую прелесть, и не должно потерять свою истинную сладость. И так тогда ты можешь ощутить эту сладость. Любой человек, который возьмет книгу, Бхагавад-гиту вот продают, распространяют. Если он прочтет один раз, да, все, он уже начнет сам проповедовать. Но если он, конечно, прочтет ее. Дело в том, что многие люди не читают, но Бхагавад-гита, она такое свойство имеет, что если она попала к кому-то, она потом ищет того, кто ее прочтет. Может, этот человек начнет читать на санскрите что-то, язык начнет ломаться, оставит эту книгу на улице. Просто. Другой пройдет, поднимет эту книгу и начнет читать, и станет преданным. То есть Бхагавад-гита это не какая-нибудь просто книга такая. Она живое существо. Она не отлична от Кришны. Она сама находится в своих этих. И поэтому мы видим, люди некоторых деревень, они читают Бхагавад-гиту, и они уже как бы становятся преданными. Им просто надо встретиться с преданными, чтобы преданные их привезли к стопам духовного учителя. Потому этот процесс Харинама Сакиртана очень возвышенный. Поэтому вот так и работает этот процесс. И люди, которые воспевают святые имена на улице, другие слышат это, Хари Кришна Махамантру, они уже в следующей жизни, эта Махамантра для них станет как родная. Они, когда услышат ее в следующей жизни, они подумают, это что-то, они почувствуют, что это их родная какая-то. Да? Как, допустим, мы начали читать Бхагавад-гиту, и она сразу нам понравилась, мы почувствовали, что она какая-то как раз на сердце она. Да? И так потому мы стали преданными. Хотим стать преданными. То есть, я имею в виду так. Ладно тогда. Если есть еще какие-то дополнения или вопросы, тогда как раз сейчас марафон скоро начнется, и мы не должны забывать, что Бхагавад-гита – это самое важное для человека в жизни. Нет ничего важнее, чем Бхагавад-гита для человека. Какой бы он ни был профессор, или какой бы богатый, или бедный, нищий, это самое важное для него станет. И это и есть самое важное. Потому что мы все, как я уже говорил, сегодня, что мы все брахманы. Но пока эта материальная скорлупа с нас не сойдет, мы остаемся, как ты сказал, мудхами, да? Мудхами. Постепенно, когда очищается начинается процесс очищения, мы поднимаемся, и в конце становимся в свое изначальное положение, становимся брахманом. Да? Четударпана марджана, как Господь в Шикшашнике. Ладно, Хари Кришна. Большое спасибо за внимание. Шримад Бхагаватам класс. Да. Мадлабам, Харе Кришна.